kokobetša pele ga morena sebaka se sa le gona. Le nna ke eme pele ya gao morena, ke itshola le go ipolela lebitšaka, pelo ya ka ya sfateng gaka. Ge ke ya le kgopolo ke swana le mollo wo o tukago, ka ba ka bolela ka leleme laka ke re tshwarelo. Gobane nna botsenyi bjaka ke ya botseba, mme sebe a se tlogwe pele haka. Ke go senyeditše, ke dirile tša obe fela. Wa tseba ke belegwe ke le wa molao, o nkamogetše ke le wa dimo, ka ge o kgahlilwe ke nnete ye le o mo pelong yaka. Ntshwarele morena, se nkotle o sa galefile, o se ntshole o sa bifetše, gobane mesebe ya gago e ntlhabile. Ke hlabilwe ke seatla sa gago, ke hlwa ke itshepelela ke nyamile. Se ntlogele, se nkeme gole, se nyatše meokgo yaka. Mmele wa ka ga o sana moo o kwao bose, maatla a mpheletše, ke robegetše ruri, ke lla ke hlomogile pele, ke re ke kopa maitshwarelo. Hlologelo ya ka ka moka o a e tseba, gopola tše di botse tšeo ke o diretšego tšona. Gopola bao ba kolobeditšwego ba amogela ina la gago ka baka la evangeli yeo ke ba rutilego yona. O ntshwarele morena. Tshwarelo